30 to 34, they are the ones that have a high number of positives. So it means that the, the, that age category of 20 to 24, they are the ladies or the girls that are testing positive. Dorcas Twinabeitu ori HIV focal person ab'orurembo rwa Mbarara Yaashoboorora ngu abantu abarikurenga omu mitwaro eshatu nibatuura n'akakooko ka siriimu omu rurembo oru kandi enamba egi eriyo neeyeyongyera na munonga omu baana b'abaishiki abari ahagati y'emyaka 15 hamwe n'emyaka 29. Twine abantu over emitwaro eshatu eri akakooko ka siriimu ninga shi abari omu buheereza abarikutunga emibazi omu marwariro gaitu nka Mbarara City y'akakooko ka siriimu. Haza abantu aba nibeyongyera ahabw'okureeba ngu nk'okutwara ngu abaishiki abato, abaishiki ab'emyaka 15 kuhitsya aha myaka 29 bariyo nibeyongyera kukwatwa akakooko ka siriimu. Ogu yaayongyera yaashoborora ngu abaishiki aba nibakira kuteerana n'abashaija abakuzire abari ahaiguru y'emyaka 40. Kandi abaishiki aba abari omu by'omubonano nainga omu by'okweteerana n'abashaija abaakuraho emyaka 40 kugariza ahaiguru. So hati ekyo kibareetera ki? Okutunga akakooko ka siriimu. Kandi abaishiki aba nibakira kuruga omu buheereza nainga kurekyera aho okwakiira emibazi ya siriimu erikumanywa nka ARVs ekirikureeta endwara egi yaaguma neeyeyongyera kujanjaara. Ekizibu twareeba ngu abaishiki aba Ku bakutunga ako kasirimu baaza omu buheereza, nabwo bagaruka barahuka kuburugaho. Munomuno ab'emyaka 15 kuhitsya 19 nabo bagaruka kuruga omu buheereza nainga baruga aha mibazi egyo eya ARVs. Atyo nikwo kwehanangiriza abo boona abarayeshangye baine akakooko ka siriimu okuhamira aha mibazi ahabw'okuba ku orikuruga aha mibazi nooba waata amagara gaawe omu kabi. So na nimba nimbahiga ninga nimbeshengyereza ngu omuntu ou arashanga aine akakooko ka siriimu amakinge shuwa ngu yaguma omu buheereza, yaguma aha mibazi ye, yagira eirwariro eri arikuzaho akatunga obuheereza. Ahabw'okuba nitukimanya ngu waruga omu buheereza eky'okubanza nkaiwe nk'omuntu amagara gaawe nigaza kubaho ahabw'okuba oine oburwaire so oshemereire kuba nobuheereza omubazi. Akakooko ka siriimu kari munonga omu bakazi okukira abashaija. Kandi okuruga omu kucondooza oku baakozire okuruga omu kwezi kwa ikumi omwaka oguhweire okuhitsya omu kwezi kwa kashatu omwaka ogu, bakashanga ngu abakazi 628 nibo baine akakooko ka siriimu kandi abashaija ni 48. Kwonka omuri aba, akakooko ka siriimu nikagambwa kuba kari munonga omu baana b'abaishiki abato. Eky'okureeberaho, abari ahagati y'emyaka 20 okuhitsya aha myaka 24 baine akakooko Ni 805 kandi abari ahagati y'emyaka 25 n'emyaka 29 ni 158. Since last October up to March, the women are 628 and the men are are 408. So aho we still see that HIV is, is more in women, the women are the ones that are getting more infections and like we were saying the young girls They are contributing a bigger part because of the 628, 100, 185 are girls of 20 to 24 and girls of 25 to 29 are 158. Ori omuhwezi wa Town Clerk ahabw'orurembo nirwo rumwe Asiimwe Brenda yasiima abanyamakuru ahabw'omurimo murungi ogu barikukora okuhitsya aha bantu ba butoosha amakuru agahikire okukira munonga agakwatiraine n'akakooko ka siriimu. Much as we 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 rely on you to relay important information to the citizens, we also rely on you to relay accurate information to the citizens. Us through the objectives of this meeting. The basket. Isn't that easier for you? Pick it from up there, you put it down in the basket. Let's 30 to 34. They're the ones that have a high number of positives. So it means that the, the, that age category of 20 to 24, they are the ladies or the girls that are testing positive. Dorcas Twinabeitu ori HIV focal person ab'orurembo rwa Mbarara. Yaashoboorora ngu abantu abarikurenga omu mitwaro eshatu nibatuura n'akakooko ka siriimu omu rurembo oru kandi enamba egi eriyo neeyeyongyera na munonga omu baana b'abaishiki abari ahagati y'emyaka 15 hamwe n'emyaka 29. Twine abantu over emitwaro eshatu eri aha kakooko ka siriimu nibaza ninga shi abari omu buheereza abarikutunga emibazi omu marwariro gaitu nka Mbarara City y'akakooko ka siriimu. Haza abantu aba nibeyongyera ahabw'okureeba ngu nk'okutwara ngu abaishiki abato, abaishiki ab'emyaka 15 kuhitsya aha myaka 29 bariyo nibeyongyera kukwatwa akakooko ka siriimu. Ogu yaayongyera yaashoborora ngu abaishiki aba nibakira kuteerana n'abashaija abakuzire abari ahaiguru y'emyaka 40. Kandi abaishiki aba bari omu by'omubonano ninga omu by'okweteerana n'abashaija abaakuraho emyaka 40 kugariza ahaiguru. So hati ekyo kibareetera ki? Okutunga akakooko ka siriimu. Kandi abaishiki aba nibakira kuruga omu buheereza ninga kurekyera aho okwakiira emibazi ya siriimu erikumanywa nka ARVs ekirikureeta endwara egi yaaguma neeyeyongyera kujanjaara. N'ekizibu twareeba ngu abaishiki aba ku bakutunga akakooko ka siriimu baaza omu buheereza nabwo bagaruka barahika kuburugaho munomuno ab'emyaka 15 kuhitsya 19 nabo bagaruka kuruga omu buheereza ninga baruga aha mibazi egi eya ARVs. Atyo nikwo kwehanangiriza abo boona abarayeshangye baine akakooko ka siriimu okuhamira aha mibazi ahabw'okuba Ku orikuruga aha mibazi, nooba waata amagara gaawe omu kabi. So na nimba nimbahiga ninga nimbeshengyereza ngu omuntu ou orashanga aine akakooko ka siriimu amakinge shuwa ngu yaguma omu buheereza, yaguma aha mibazi ye, yagira eirwariro eri arikuzaho akatunga obuheereza. Ahabw'okuba nitukimanya ngu waruga omu buheereza eky'okubanza nkaiwe nk'omuntu amagara gaawe nigaza kubaho ahabw'okuba oine oburwaire so oshemereire kuba nobuheereza omubazi. Akakooko ka siriimu kari munonga omu bakazi okukira abashaija kandi okuruga omu kucondooza oku baakozire okuruga omu kwezi kwa ikumi omwaka oguhweire okuhitsya omu kwezi kwa kashatu omwaka ogu bakashanga ngu abakazi 628 nibo baine akakooko ka siriimu kandi abashaija ni 48. Kwonka omuri aba, akakooko ka siriimu nikagambwa kuba kari munonga omu baana b'abaishiki abato. Eky'okureeberaho, abari ahagati y'emyaka 20 okuhitsya aha myaka 24 baine akakooko ni 805 kandi abari ahagati y'emyaka 25 n'emyaka 29 ni 158. Since last October up to March, the women are 628 and the men are 480. So aho we still see that HIV is more in women. The women are the ones that are getting more infections. And like we were saying, the young girls, they are contributing a bigger part because of the 628, 185 are girls of 20 to 24 and girls of 25 to 29 are 158. Ori omuhwezi wa Town Clerk ahabw'orurembo nirwo rumwe Asiimwe Brenda yasiima abanyamakuru ahabw'omurimo murungi ogu barikukora okuhitsya aha bantu ba butoosha amakuru agahikire okukira munonga agakwatiraine n'akakooko ka siriimu. Much as we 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 rely on you to relay important information to the citizens, we also rely on you to relay accurate information to the citizens. Us through the objectives of this meeting. The basket. Isn't that easier for you? Pick it from up there, you put it down in the basket. Let's